Մամ, ես պատրաստ չե՞մ։ Պատրաստ ենք, պատրաստ ենք։ Պապ։ Եկա։ Այսօր կարծես մեր հոգում խինդ ու թախիծ միասին է, արցունքի միջից նայում, ջերմ ժպտում ենք մենք իրար, մեր մեջ հուշերն են նույն վառ, ուրախ տխուր նույն խոհերը, իսկ շուրջը տաք հայացքներ են, դեմքեր են այնքան հարազատ։ Մենք ձեզ ասում ենք՝ մնաք բարով, մեր սիրելի ուսուցիչներ, մեր հարազատ դպրոց, խենթ մեր օրեր ու լուսավոր տարիներ։ Մենք ձեզ ասում ենք՝ մնաք բարով, մեր սիրելի ուսուցիչներ, մեր հարազատ դպրոց, խենթ մեր օրեր ու լուսավոր տարիներ։ Այսօրվանից մեր առաջ բացվում են ուրիշ ճամփաներ նոր։ Այսօրվանից կյանքն արդեն կանչում է մեզ նոր այլ ափեր, և սրտերում մեր հիմա ուրիշ հույսեր, երազներ կան։ Այսօր հրաժեշտի օր է, բայց և տոն մի նոր հանդիպման։ Մենք ձեզ ասում ենք՝ մնաք բարով, մեր սիրելի ուսուցիչներ, մեր հարազատ դպրոց, խենթ մեր օրեր։